Okay, right. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning to all of you. Okay, kelas. So hari ni kita nak continue from where we stop last lesson. In the last lesson, saya stop dekat She. What is She? She adalah standard hydrogen electrode. Okay, jadi in today's lesson class, what we are going to look at adalah yang pertama, saya akan explain pada you all apa itu She. What is She, kan? Bukan who is she, what is she. So She ni adalah standard hydrogen electrode. Okay, and then saya juga akan ajar pada you all macam mana kita nak melukis, how to draw the diagram for this She. Okay, itu the first part. Okay, and then the second part adalah kita akan tengok, okay, you guys dah diperkenalkan sebelum ni kan tentang SRP. Remember SRP, Standard Reduction Potential. Okay, so dalam today's lesson, we are going to look at how actually guys kita dapat these values of SRP ni. Jadi kalau you guys nak tahu sebenarnya these SRP values kita dapat daripada She sebenarnya. Nanti kita akan tengok macam mana kita nak gunakan this She ataupun standard hydrogen electrode, okay, untuk kita nak determine the values of this SRP. Okay, so saya akan menggunakan beberapa contoh lah. Okay, so hopefully at the end of this lesson, you all akan faham lah tentang She dan macam mana kita nak gunakan She ni untuk nak dapatkan SRP values. Saya nak start dengan this question. Okay, actually this is your tutorial question. Question 1B. Tutorial 10.1. Question 1B. Okay, you all can refer to your tutorial. Buku tutorial tu. Okay, now let's look at the question. Apa soalan di kelas? Describe. Kelas ingat bila soalan mention tentang the word describe. So describe means you all kena explain lah sebenarnya. You all kena explain. Okay, jadi in this case, kita nak explain apa? Kita nak describe apa? Kita nak describe macam mana the value of SRP ataupun standard reduction potential ni kelas is obtained, kita dapat daripada dengan menggunakan this standard hydrogen electrode ataupun She. Okay kelas, di sini hari ni saya nak gunakan dua contoh saja. Okay, I'm going to use copper dan juga zinc. Okay, previously in your previous lesson, kita dah tengok kan, copper berapa dia punya nilai E naught? Siapa masih ingat? Positif 0.34. Kan? While zinc, dia punya E naught value dia ataupun SRP value untuk zinc adalah negatif 0.76. Okay, kelas, ini adalah apa? Ini adalah nilai SRP. Kan, this is SRP for copper, inilah SRP untuk zinc. Okay, jadi sekarang ni kelas, macam mana kita dapat these values? Kan, macam mana kita tahu copper itu adalah 0.34, positif, positif 0.34, dan macam mana kita tahu zinc, dia punya SRP values dia adalah negatif 0.76. Jadi sekarang ni kelas, kalau you all nak tahu, sebenarnya these values, we obtain these values, okay, using She sebenarnya. Jadi before kita tengok tentang macam mana kita gunakan She ni, I think it's better you all kenal dulu. Kenal dulu apa itu She. What is She sebenarnya? Itu saya nak start dengan itu dulu. Okay, so first thing first class, let's look at She itself. Apa itu She dan kenapa She ni dia digunakan sebagai rujukan lah ataupun sebagai perbandingan untuk kita nak dapatkan the values of SRP. Okay. Kelas. She ni kalau you all nak tahu dia punya nilai SRP dia adalah 0. 0.00 volt. Okay, why? Kenapa? Sebab this She, you all okay bila saya sebut She ni saya tak sebut dah standard hydrogen electrode panjang nak sebut kan. Saya just sebut She saja tapi you all kena faham lah. Kan, She itu adalah standard hydrogen electrode. Saya takut nanti ada pula yang fikir, so ni sebut she ni siapa? She ni bukan siapa.
apa kan? She adalah standard hydrogen electrode. Okey kelas. Jadi She ni dia punya SRP value dia telah ditetapkan kepada 0.00 volt. Okey. Kenapa? Why? Because this She is used as a reference. Maksudnya dia digunakan sebagai rujukan ataupun sebagai perbandingan. Contohnya, kalau kita nak tahu copper punya SRP kan, so kita akan compare copper dengan She. Ataupun kita nak tahu zinc punya SRP values tadi kan, kita akan compare zinc dengan She. So that's why ditetapkan She ni ataupun standard hydrogen electrode ni kelas, dia dikenali sebagai standard reference ataupun standard reference half cell, di mana dia punya nilai SRP dia is defined as 0, sebagai kosong. Sebab apa kita akan bandingkan? Kenapa? Sebab kita nak tengok adakah dia akan jadi more positive than She ataupun more negative than She. Okay, kalau more positive than She means that species mempunyai greater tendency to be reduced. Tapi kalau dia mempunyai nilai more negative daripada She, menunjukkan bahawa that species lebih cenderung untuk oxidize. Di kelas itu kenapa She digunakan. Dia gunakan sebagai standard, sebagai rujukan, sebagai ataupun kita katakan sebagai kita bandingkanlah, kita compare with She. Okay, so seterusnya, apa She ni sebenarnya kan? Macam mana She is made up? Okay, kelas. Saya tunjukkan diagram teruslah. Okay, kalau you all diminta untuk melukis half cell untuk She, kelas inilah dia. Half cell untuk She. The diagram the half cell diagram untuk standard hydrogen electrode. Sama juga, dia akan ada satu beaker. Okay, so this beaker kita akan isi dengan electrolyte. Okay, remember class, the electrolyte yang kita gunakan untuk She ni, ataupun untuk She half cell ni class, dia mestilah an aqueous solution of strong acid. Dia mesti strong acid. Kenapa kita kena guna strong acid? Because you all pernah diajar dalam chapter 7 semester 1 yang lepas, strong acid kan dia 100% ionized. So bila dia 100% ionized, dia punya concentration of H+ adalah tinggi. Kalau weak acid kan slightly ionized in water kan. Jadi maksudnya dia punya concentration of H+ itu kecil, sikit sangat. So that's why we need to use strong acid. Because we want the concentration of hydrogen ion itu mestilah dalam kuantiti yang banyak. Okay, and then since She ni adalah standard, ingat lagi kan? You all dah ingat lagi kan apa maksud standard? Standard means pada standard condition kan? Apa standard condition? Inilah dia. Maksudnya this HCl, ini contoh biasanya kita gunakan hydrochloric acid lah. Okay, so this strong acid solution, the concentration must be 1 molar. Mesti 1 molar kelas. Okay, itu in terms of the electrolyte yang kita gunakan dalam She. Okay, untuk di electrode. Untuk electrode pula guys, okay, dia macam ni. Walaupun nama dia adalah standard hydrogen electrode, tapi kelas, boleh ke hydrogen jadi electrode? Tak boleh kan? Sebab hydrogen adalah gas. Electrode ni biasanya adalah solid. Biasanya metal kan, ataupun contohnya macam carbon rod, dia mesti solid, dia mesti dalam keadaan solid. So hydrogen, it is impossible untuk hydrogen jadi electrode walaupun kelas namanya adalah standard hydrogen electrode kan. Tetapi di dalam She ni, electrode yang kita gunakan bukan hydrogen, electrode yang kita gunakan adalah suatu inactive electrode. And in this case, we are using platinum electrode. Okay, kita gunakan electrode platinum. Di mana kita ada a piece of platinum yang disambungkan pada wire ni kelas. So ini yang kita akan dip into the strong acid tadi. Kita akan celupkan dalam tu. Sebab maksudnya this platinum electrode akan bertindak sebagai electrode. Okay, satu lagi saya nak beritahu pada you all She ni kelas, dia boleh jadi apa tahu? Dia boleh jadi anode, dia boleh jadi cathode. It depends on kita connect dengan which half cell. Kalau half cell yang kita connect dengan She ni, di mana She mempunyai greater tendency to oxidize, so She akan jadi anode. Tapi, excuse me. Tapi kalau kita connect She dengan the other half cell,
Okay, dan She pula mempunyai greater tendency to be reduced. So She akan jadi cathode. Nah, tak apa kelas, kejap lagi saya akan tunjukkan. Macam mana kalau She jadi anode, macam mana kalau She jadi cathode. Okay, jadi yang penting kat sini you all kena tahulah bahawa She ni they can act as both. Depends on to which half cell. So this She is connected. So nanti kita akan tengok contoh lah. Okay, ini kita gunakan platinum electrode. Okay, yang akan disambungkan dengan wire. So wire ni basically dia akan sambung dengan voltmeter lah. Okay, seterusnya guys, dia akan ada satu tube. Okay, satu tube ni, dan dekat tube ni dia ada satu macam what we call macam satu saluran, okay, di mana kita akan masukkan gas hidrogen. Guys, kita akan masukkan gas hidrogen through this tube, dan apa akan berlaku? Kita akan bubblekan this solution. Kita akan bubblekan this solution dengan this hydrogen gas. Dah ingat lagi kan? So ini adalah standard condition. So the pressure of hydrogen gas that we are using, it must be 1 atm. Guys, mesti 1 atm. Okay, dan the whole of this cell mestilah operates pada temperature 298 Kelvin ataupun 25 degree Celsius. Kan ingat lagi kan standard condition 1 atm, 1 molar, 25 degree Celsius. So those are the standard conditions yang kita sebut sebagai standard conditions. Okay, kelas. Jadi basically, so this is the diagram. Okay, this is the diagram of a standard hydrogen electrode ataupun She lah. Okay, and one more thing guys, saya ulang balik sekali lagi. Ingat She, dia punya nilai SRP ataupun standard reduction potential is set as 0.00 volt. Okay, jadi ingat ini adalah nilai SRP bagi She. Okay, kelas Jadi basically, so this is apakah itu standard hydrogen electrode. And make sure guys, when you draw this half cell ataupun galvanic cell lah secara keseluruhan saya ulang balik sekali lagi, make sure that it must be completely label. Okay, kena label dengan lengkap kelas Jangan sekat lukis sahaja, mesti dengan label yang betul dan lengkap. Okay, right, seterusnya. Okay, inilah dia tadi kita dah tengok apa itu She, kita dah tengok juga macam mana nak melukis She. Now we have come to the second part. Ni dah di kelas. Di mana kita akan tengok macam mana kita nak gunakan this She, okay, to determine the value of SRP of other half cell. Okay, dan saya dah bagi tahu tadi kan, She ini dia boleh jadi anode, dia boleh jadi cathode. Okay, jadi caranya adalah apa kita akan buat? Kita akan connect She ni kelas dengan other half cell. Contohnya, let's say if we want to determine, okay, if we want to determine the SRP value untuk copper, so what we are going to do, we are going to connect this She dengan half cell, copper half cell. Kita akan buat macam tu. Ataupun kalau you guys nak tentukan SRP untuk zinc, for example, kita akan connect She dengan satu lagi half cell adalah half cell untuk zinc. Okay, jadi you all kena tahu since saya dah beritahu tadi kan, the value of SRP untuk She ni is defined as 0. Kenapa? Sebab dia adalah sebagai standard reference. Jadi apa yang boleh kita buat kelas? Boleh gunakan the value of E0 cell. Ingat lagi tak apa E0 cell? Standard cell potential. Dan kita tahu E0 cell dapat daripada mana kelas? Kita akan dapat daripada bacaan voltmeter. Daripada bacaan voltmeter itu, so kita akan dapat these values, which is standard cell potential. And since kita dah tahu E0 reference, kita dah tahu E0 cell, so that's why kita boleh determine lah the unknown standard electrode ataupun the unknown standard reduction potential of the other half cell. Okay, contohnya macam ni lah. Okay, sekarang kan saya dah beritahu tadi kan kelas She ni dia boleh jadi anode, dia boleh jadi cathode. Okay, so right now I'm going to start with what if She is an anode. Macam ni kalau She jadi anode Okay, dan kita tahu kan
anode, reaction apa yang berlaku dekat anode? Oxidation. Okey, jadi apa yang berlaku? Sekiranya kalau She is the anode class, ingat kalau She adalah anode, apa yang berlaku adalah hydrogen gas is oxidized. Hydrogen gas yang kita bubblekan tu, kan yang kita bubblekan ke dalam strong acid tadi, so dia akan berlaku oxidation. Maksudnya hydrogen gas akan oxidize. Okey, jadi meaning that berlakunya tindak balas pengoksidaan. Kan, maksudnya oxidation occurs. Okey, berlaku tindak balas pengoksidaan. Okey, you guys ingat lagi tak this formula? E naught cell equals to E naught cathode minus E naught anode. Ingat lagi kan? Ini yang kita dah bincang dalam lesson sebelum ni. Okey, jadi using this formula, so apa kita akan buat kelas? Okey, sekarang macam ni. E naught cell, kita dapat daripada mana? Ini kita dapat daripada bacaan voltmeter. Pada bacaan voltmeter itu, dia akan memberikan kita the value lah. Berapakah nilai E naught cell. Okey, so sekarang ni E naught cell equals to E naught cathode minus E naught anode. Okey, and since class She adalah anode, jadi maksudnya E naught anode ni kita dah tahu dia punya nilai. Berapa? 0.00 volt. Nampak tak kelas? Jadi kalau kita tuliskan balik equation ini, nampak tak? Jadi E naught cell equals to E naught cathode minus E naught reference. And since the value of E naught reference is 0, so apa kita akan dapat kelas? So kita akan dapat E naught cathode, dia punya nilai dia adalah sama dengan standard cell potential. Nampak tak kelas? Sebab tu kita gunakan She tadi. Kan daripada She tu ialah kita boleh tentukan the values of SRP of the other half cell. Okay. Right, let's look at one example. Okay, so here saya menggunakan contoh copper. Saya dah beritahu tadi saya nak gunakan dua contoh kan. Satu copper, satu zinc. Okay, dia macam ni kelas. Okay, kali ni kita nak determine the SRP value untuk copper metal. Di mana in this case, She akan jadi anode. Okay. Kalau you guys lukis dia punya diagram. So basically inilah dia guys. The galvanic cell diagram untuk this She dan juga copper half cell. Okay, and since class She adalah anode. Okay, saya dah bagi tahu sebelum ni pada you all kan. Anode must be placed on the left side. Nampak tak? Kita letak sebelah kiri ni kelas sebelah kiri adalah anode, sebelah kanan adalah cathode. Okay, so always draw like that. Ingat ABC lah kelas. Ingat ABC kan. A ni apa? A ni anode. B ni apa? B adalah bridge. C ni apa? C adalah cathode. Jadi ingat anode, bridge, cathode. Anode, bridge, cathode. Kan? Anode, bridge, cathode. Ingat macam tu. Kan? Anode sebelah kiri, cathode sebelah kanan. Okay, so that is how we draw this galvanic cell. Okay, seterusnya kelas, kalau kita tengok sekejap saya clear up dulu. Alright. Okay, so samalah kalau kita tengok nampak, ini adalah She. Okay, so macam biasa kita akan ada platinum electrode immersed dalam suatu 1 molar of strong acid solution, and then kita akan bubblekan dengan gas hydrogen at 1 atm. Okay, dan sebelah sini adalah another half cell adalah consist of kita ada copper electrode. Okay, immersed in a copper sulfate solution, 1 molar of a copper sulfate solution. Okay, and then these two half cell are connected dengan wire, dan juga penting kat sini guys, salt bridge. Jangan lupa lukis salt bridge ni. Kalau tak nanti lita tak lengkap kan kalau tak ada salt bridge. Okay, ataupun nanti dia tak boleh nak maintain electrical neutrality. Kalau tidak ada salt bridge. Okay, seterusnya kita tahu sekarang ni since She adalah anode, so what happen when this cell operates, kan apa akan berlaku? Electron flow akan flow daripada She pergi pada copper half cell. Okay, kenapa? Sebab dalam kes ni hydrogen gas akan oxidize. So bila hydrogen gas oxidize, hydrogen gas akan oxidize jadi hydrogen ion. And then dia akan bebaskan electrons, kan? Dia akan singkirkan elektron, and this electron akan flow through this wire pergi pada this copper electrode, and then dia akan masuk dalam copper sulfate solution,
And what happen dalam copper sulfate solution ada ion copper 2. So this copper 2 akan terima this electron dan dia akan really what happen. Apa yang berlaku dalam this galvanic cell lah. Okay, and since adanya electron flow, maksudnya apa kelas? Nampak dekat voltmeter ni, dia akan memberikan bacaan dekat sini. Jadi kalau you guys set up this cell like this, sepatutnya kelas sepatutnya bacaan pada voltmeter dia akan keluar nilai ini. Positif 0.34 volt. Dan kita tahu this reading represents apa? Represents standard cell potential. Kenapa standard cell potential? Nampak tak? Sebab kita run this cell ni pada room temperature and then electrolyte both are 1 molar and then hydrogen gas yang kita gunakan adalah 1 atm. Maksudnya itu adalah under standard condition. So bila under standard condition, maksudnya nilai voltmeter dekat sini mewakili standard cell potential. Tapi andai kata kelas, let's say, kita tidak menggunakan electrolyte tu 1 molar, ataupun mungkin satu 1 molar, satu lagi bukan 1 molar. Ataupun hydrogen gas, ataupun gas yang kita gunakan is not 1 atm. So itu bukan standard condition. Kalau bukan standard condition, bacaan pada voltmeter do not represent E0 cell. Tapi dia akan represent apa? Dia akan represent E cell. Cell potential. Ini standard cell potential. Okay guys, nanti dalam chapter 10.2, saya akan ajar pada you all macam mana kita nak kira pula E cell. Itu E cell. Sekarang kita belum masuk E cell lagi. Kita masih tentang E0 cell. Okay, so E cell dalam 10.2 di mana nak kira E cell ini kelas, there is an equation yang dikenali sebagai Nernst equation. Nanti saya akan ajar pada you all macam mana nak guna that Nernst equation. Okay, esok lah kot, esok kita akan bincangkan benda tu dalam your next lesson. Okay, so kembali semula pada this galvanic cell. Okay, kelas right, jadi sekarang kita tahu since She adalah 0, dia punya nilai SRP kan. Sebab apa? Sebab She ni adalah standard reference. Kan dia digunakan sebagai perbandingan kan. Kita bandingkan dengan She. That's why nilai dia kosong. Okay. Dan kelas. Sebelum kita pergi pada macam mana kita dapat the values untuk copper ni, SRP of copper. Dia macam ni tau. Antara copper half cell dengan She half cell tadi, kita tahu apa yang berlaku adalah She class, dia akan mempunyai greater tendency to release the electrons berbanding dengan copper. Copper lebih senang untuk terima elektron. You guys ingat lagi tak yang saya gunakan analogy YouTube tu? YouTube yang ada 2 arms and then satu ada level air tinggi, satu level air rendah tu kan. Jadi sekarang ni, She dekat mana? She yang sebelah kiri itulah. Maksudnya She lebih cenderung untuk lepaskan elektron berbanding terima elektron. So that's why when this cell is operated, kan bila sel ini kita run this cell, apa yang berlaku? Electron flow akan flow daripada She pergi pada copper. Sebab copper lebih cenderung untuk terima elektron berbanding dengan lepaskan elektron. So that's why in this case guys, what will happen when we operate this cell, copper is being reduced. So bila copper is being reduced, maksudnya copper jadi cathode. She itu adalah anode. Okay, sebab itu kalau kita tengok kan dekat copper, kita akan dapati akan ada brown solid deposited dekat copper electrode. Okay, kelas Okay, and then this is the cell notation. Ingat lagi tak cell notation kita dah bincang sebelum ni kan? Jadi inilah cell notation untuk this galvanic cell. Okay, di mana daripada cell notation ini kita tahu apa yang berlaku dekat anode class. So katakanlah kalau kita tuliskan the half cell equation at anode, so kita tahu what happened was hydrogen gas, okay, is oxidized to produce aqueous hydrogen ion. Okay, dan bila kita balancekan this equation, juga akan dapat macam inilah di mana dia akan release ataupun dia akan loses 2 moles of electrons. Okay, dan 2 mole elektron yang akan pergi mana? So inilah yang akan flow, okay, through the wire. Dan dia akan pergi pada cathode. Okay, and what happened at cathode? Reduction. So which species is being reduced? Copper 2 from the copper sulfate solution. Di mana copper 2 daripada copper sulfate solution akan gain electron. Okay, dan dia akan reduce to form solid copper.
kan, to form solid copper. And then by combining these two half equations, ini tak ada masalah sebab atas pun 2 elektron, bawah pun 2 elektron, kita can just simply cancel these electrons. Okay, and then you just combine saja kelas. So bila kita combine these two half equations, so kita akan dapat guys, so this is the overall equation. Okay, jadi ingat lagi ini overall equation. Atas ini adalah cell notation. Jangan keliru sebab kadang-kadang kelas ada soalan dia akan bagi pada you all cell notation. Daripada cell notation itu dia akan minta you all write the half equations and the overall equation. Or in some cases, you were given the overall equation and then dia akan minta you all tuliskan cell notation. Jadi you kena tahulah kan mana satu cara dia. Okay, seterusnya kelas Jadi sekarang ni, by using this formula, kan E naught cell equals to E naught cathode minus E naught anode. Okay, since kita tahu sekarang ni copper adalah cathode, She adalah anode, and the value of E naught cell kita dah obtain daripada bacaan voltmeter tadi kan, which is positive 0.34. Okay, jadi ini kita dah tahu daripada voltmeter. Okay, and then hydrogen, She dia punya nilai dia 0 kan, sebab dia adalah sebagai standard reference. Jadi daripada sini kelas, kita boleh dapatkan lah berapa nilai SRP untuk copper. So kita akan dapat positive 0.34. So this is the standard reduction potential value of copper metal. Nampak tak kelas? Macam itulah kita dapat. That is how kita obtain this SRP values. Okay, ini contoh untuk copper. Okay, now let's look at second case di mana, okay, saya dah bagi tahu awal tadi kan, She dia boleh berlaku oxidation, She juga boleh berlaku reduction. Maksudnya She boleh jadi anode, She boleh jadi cathode. Now let's look at what if kalau She the cathode. Kalau She jadi cathode kelas. So kalau She jadi cathode, maksudnya apa tahu? Maksudnya hydrogen gas yang kita bubblekan dalam She itu, so hydrogen gas akan berlaku tindak balas reduction. Sebab always remember reduction berlaku dekat mana? Reduction berlaku dekat cathode. Ingat lagi kan red cat? Kan reduction berlaku pada cathode. Ni saya lukiskan ni. Okay, red cat. Okay. Okay, red cat. Ingat kucing merah. Ingat red cat, ingat reduction at cathode. Always. Oxidation dekat anode. Anox, red cat. Anox, red cat. Okay, kelas Okay, seterusnya. Using this formula, sekali lagi. Kan? Sekarang kita tahu E naught cell dapat daripada mana? Dapat daripada voltmeter. Okay, cuma kali ni, sebab She adalah cathode kan? Jadi She adalah cathode, maksudnya cathode kita akan jadi reference. Maksudnya bila jadi reference, maksudnya nilai dia berapa? Nilai dia adalah kosong. Kan? Dan kita tahu E naught cell daripada voltmeter kan? Bacaan voltmeter. Okay, and then from here, apakah nilai E naught anode? Jadi E naught cell, kita akan dapati nilai dia adalah sama dengan negative of E naught anode. Okay, kelas nampak tak? So this is how kita tentukan SRP sekiranya kalau She adalah cathode. Okay, now let's look at this other example. Okay, saya dah beritahu tadi kan, saya nak gunakan contoh copper dengan zinc. So copper tadi kita dah tengok macam mana kita dapat SRP untuk copper. So right now let's look at macam mana nak dapatkan SRP untuk zinc. Pun sama juga, kita akan connect these two half cells together lah. Maksudnya kita akan ada She half cell dengan zinc half cell. Okay, cuma kali ni kelas, when we connect these two half cells, She akan jadi cathode. Zinc akan jadi anode. Okay, kenapa? Sebab antara zinc dengan She, okay, zinc mempunyai greater tendency untuk releases ataupun untuk loses electrons berbanding dengan She. Okay, di mana apa akan berlaku kalau kita connect, electron flow akan pergi daripada zinc, dia akan pergi kepada She. So that's why in this case, okay, kelas so She akan jadi cathode. Sebab tu saya katakan, sebab apa? Sebab She ni kan dia boleh jadi dua sama ada dia boleh jadi anode, dia boleh jadi cathode. Jadi in this case, She adalah cathode. Okay guys, jadi basically this is the diagram.
Kalau you all diminta untuk lukis, sekali lagi saya ingatkan, pastikan label dengan betul. Okay, labelkan dengan betul, dah lengkap lah. Okay, seterusnya kita pergi kepada nilai dia, nampak? So, bila you all set up this galvanic cell ni, kita akan dapati pada voltmeter here, reading dekat sini, dia akan memberikan ini kelas. Kita akan dapat positif 0.76 volt. Okay, dan kita tahu She nilai dia 0 kan. Dia nampak tak daripada sini, kita akan gunakan formula tu tadi, E0 cell equals to E0 cathode minus E0 anode. So kita boleh dapatkan lah, kita boleh dapatkan apakah nilai SRP bagi zinc. Okay, sebelum kita pergi pada pengiraan tu, kalau kita tengok dekat sini, apa yang berlaku? Zinc is being oxidized. Sebab apa? Antara zinc dengan She, zinc mempunyai greater tendency untuk loses elektron, untuk hilang elektron berbanding dengan She. So She akan cenderung untuk terima elektron. So that's why in this case, so zinc akan act as the anode while She akan jadi cathode. Okay, kelas Right, so ini dia punya cell notation. Dia punya penulisan lah, the writing of this cell notation. Okay, dan kalau kita break down kepada dia punya half equations, so what happened at anode? Nampak tak? Kali ni dekat anode, zinc is oxidized to zinc 2+, dan dia akan loses 2 moles of electrons. Okay, and then these electrons akan flow through the wire, dan dia akan melalui apa? Dia akan melalui platinum electrode, dan dia akan masuk ke dalam acid solution. So bila masuk dalam acid solution, what happened? H+ kan, dalam acid solution ada hydrogen ion kan, aqueous hydrogen ion, and this aqueous hydrogen ion akan terima elektron dan dia akan berlaku reduction. Jadi dekat cathode apa berlaku? This hydrogen ion akan gain electrons dan dia akan reduce to form hydrogen gas. Maksudnya dekat platinum electrode itu, you guys akan nampak terhasilnya bubbles of gases. Excuse me. Okay, kita akan dapat ada buih-buih lah. Okay, berbuih gas, dan gas itu actually adalah hydrogen gas yang dihasilkan daripada tindak balas reduction ini kelas. Okay, and then kalau kita combine these two half equations, kita akan dapat the overall equation, and this is the overall equation kelas. Okay, so ini in terms of the cell notation dan juga half equations dan juga overall equation. Now let's look at macam mana kita nak. Okay, terus sekali lagi, we are going to use the same formula, E0 cell equals to E0 cathode minus E0 anode. Okay, and this time, okay, cathode adalah She, and anode adalah zinc, right? And the value of E0 cell from the voltmeter 0.76, positive 0.76. And since hydrogen adalah reference, so that's why nilai adalah kosong. So daripada sini kelas, boleh tak kita dapatkan SRP untuk zinc? Yes, kan kita boleh kira lah. Jadi daripada sini, if you guys calculate this, nampak tak guys? Negative 0.76. Kan itu yang you all guna dalam contoh sebelum ni tu kan? Itu, dan inilah dia. Macam mana kita dapat this value? Negative 0.76. Okay, so therefore, the standard reduction potential of zinc metal adalah negative 0.76 volt. Okay, kelas. Ini saya gunakan contoh dua saja, kan, zinc dan juga copper. Sebenarnya, kalau kita nak tahu apakah nilai SRP of other half cell ataupun of other electrode, sama juga. Apa kita akan buat? Kita akan connect the half cell dengan She. For example, katakanlah you all nak tahu apakah nilai SRP untuk, for example, untuk sodium ataupun untuk lithium, for example kan. So apa kita akan buat? Kita akan connect dengan She lah. So daripada She ni nanti, kita akan tentukan. Daripada nilai E0 cell tu, kita akan gunakan this formula. So kita akan dapat tentukan apakah SRP untuk lithium, for example. Apakah SRP untuk sodium, for example. Okay, kelas So nampak tak? So hopefully, by now, semua orang dah clear macam mana kita dapatkan this SRP values dan apa itu She. Okay, macam mana She ni digunakan untuk kita nak dapatkan this SRP values. Okay, kelas Right, so kita teruskan seterusnya. Okay,
Right. So apa ni kelas? Okay. Sebelum ni saya dah share this table dalam you punya Telegram. Okay. Dan juga kalau you all tengok dalam you punya buku tutorial kan, muka surat belakang sekali tu, you all dibekalkan dengan this table. So apa table ni sebenarnya? So this nama table ini adalah table of standard electrode potential ataupun table of standard reduction potential. Ataupun saya suka guna istilah SRP table lah. Saya suka guna nama dia SRP table. Okay, ataupun dia juga dikenali sebagai EMF series. Okay, electromotive force series. Okay, kelas. Sebenarnya kan table ini you all dah pernah guna tau semasa you all SPM. Ingat lagi tak you all masa SPM you all belajar tentang siri elektrokimia. Dan you all guna siri elektrokimia ni untuk apa? Untuk kita nak tentukan dalam suatu galvanic cell kan which species jadi anode, which species jadi cathode kan. So itu sebenarnya apa you all gunakan siri elektrokimia tu kan, ataupun you all akan susun spesies itu daripada yang mana paling senang oxidize, yang mana paling senang reduce kan. Okay, sebenarnya guys, this table yang di depan mata you all sekarang ni ataupun di dalam buku you all tu, okay, benda yang sama lah sebenarnya. Dia lebih kurang sama dengan apa yang you all dah experience masa you all belajar kat form 4 dulu tu. Kan, electrochemical series tu kan. Okay, so itulah dia. Kan, benda yang sama. Cuma kali ni, the way the content of this table is represented adalah berbeza lah dengan apa yang you all belajar dalam masa form 4 tu. Okay, sebab masa form 4, you guys tak diperkenalkan dengan this SRP. Kan, standard reduction potential. Dan biasanya you all pun siri elektrokimia tu you all hafal saja kan. Kembalikan saya tahu you all hafal je. Okay. Jadi kali ni table ini dia sebenarnya adalah apa tahu? Okay, kan tadi kita dah tengok kan? Kita dah tengok macam mana kita dapatkan SRP untuk copper, macam mana kita dapatkan SRP untuk zinc. Okay, itu baru 2. Kan? Tapi kalau kita let's say kita dapatkan SRP untuk spesies-spesies lain, maksudnya dia kan adalah nilai SRP masing-masing kan. Dan kalau kita susun guys ke semua nilai SRP tersebut, so inilah dia kita akan dapat this table. Okay, yang dikenali sebagai SRP table. Di mana SRP table ni apa? Dia adalah a list, satu senarai guys. Nampak tak? A list, satu senarai. Senarai apa? A list of reduction half reactions. Okay, kalau you all perasan dalam this table, nampak tak? All of the half equations ataupun all of the half reaction in this table are written in the form of reduction. Perasan kan? Cara equation itu ditulis adalah secara reduction. Kenapa? Sebab nama table ni pun guys, standard reduction potential table. Nampak tak? So dia merujuk kepada reduction reaction. Okay, reduction reaction. Dan senarai ini disusun macam mana tahu? Dia disusun daripada paling positif, the most positive SRP kepada the most negative SRP. Maksudnya yang paling atas ini adalah paling positif dan yang paling bawah adalah paling negatif. Okey. Itulah dikatakan table of standard electrode potential ini ataupun table of standard reduction potential, a list of reduction half reactions arranged in decreasing order of SEP ataupun SRP. Maksudnya daripada the most negative to the most daripada the most positive to the most negative. Okey, dia disusun. Okey, dan kalau you perasan ada dekat tengah-tengah ni nampak tak ada hidrogen kan? Dan nilai dia berapa? 0.00. Ingat lagi kan? Kenapa? Sebab hidrogen adalah sebagai standard. Kan? Sebagai standard reference. Okay, so sebab itu nilai dia adalah 0 kan? Okay, jadi sekarang ni kelas, saya nak semua orang tengok table masing-masing. Okay, refer to your own table. Okay, siapa yang kalau tak ada buku tu mungkin boleh tengok pada table yang saya dah share di dalam Telegram tu. Saya dah share gambar this table, the same table here. Okay, kenapa? Sebab sekarang ni saya nak ajar pada you all macam mana nak baca this table. Sebab kadang ada student dia bawa table ni kan every day.
hari-hari dia bawa table ni, tapi tak tahu nak baca table ni. Okay, jadi sekarang saya nak ada masa sikit lagi ni, kita nak tengok how to read this table. Okay, dan macam mana kita nak gunakan this table untuk dapatkan beberapa maklumat lain daripada this table. Okay, kelas right. Pertama sekali. Okay. Pertama sekali yang you all kena ingat, so all of the values, kan, all the values di dalam this SRP table, kita dapat daripada she kan, di mana kita bandingkan dengan she. Contohnya macam copper tadi, nampak? Copper tadi mana ni? 0.34. Here guys, copper kan, ini copper tadi. Nampak tak? And then untuk zinc, ini tadi zinc kan? Zinc, kita dapat negative 0.76. Kenapa? Macam mana kita dapat? Kita bandingkan dengan she kan? So that is how kita obtain these values. Okay, right? Itu pertama sekali you all kena ingat lah. Maksudnya kesemuan all of these SRP values kita dapat apabila kita compare dia dengan she. Right. Seterusnya. Okay, seterusnya kelas. Okay, kalau you all tengok pada this table, all of the equations, all of the half equations ataupun half reactions are written in the form of reduction. Ini pun saya dah beritahu tadi kan, dia ditulis dalam bentuk persamaan reduction. Okay, so bila equation ini, semua equation ini adalah ditulis dalam bentuk reduction, you all kena ingat lah. Okay, species yang berada on the left side, guys, on the left side of this half equation, dia mewakili oxidizing agent. Ingat all the species yang berada on the left side of the equation, dia akan jadi oxidizing agent. Dan species yang berada on the right side ataupun the products on the right side kan. Okay, so these are reducing agent. Okay, for example, guys, for example, cuba kita tengok paling atas kali ni apa? Fluorine Sebab kita ada fluorine kan. Dia yang paling positif dia punya nilai E0 dia. Okay, so kali ni kalau guys tengok kan, nampak fluorine gas ni, sorry. Okay, so this F2 fluorine gas. So ini adalah oxidizing agent. Tetapi on the right side kita ada fluoride kan. Fluoride adalah reducing agent. Ingat kelas, species on the left adalah oxidizing agent, species on the right adalah reducing agent. Okay, semua orang jadi jangan kelirulah. Okay, itu okay, seterusnya. Right, seterusnya kelas, kita nak tengok pula macam mana dengan nilai SRP tu kan. Okay, dia macam ni kelas. The more positive the value of SRP ataupun E0 ini, kan nilai E0 ini, semakin positif menunjukkan that species mempunyai greater tendency to be reduced. Ataupun in other words, dia akan cenderung jadi cathode. Dia akan cenderung jadi cathode. Okay, ataupun kita boleh katakan juga spesies itu adalah stronger oxidizing agent. Ingat semakin positif kalau semakin positif nilai SRP. But if the values of the SRP adalah more negative, dia akan mempunyai greater tendency to be oxidized. Dan you all pun dah tahu oxidation berlaku pada anode. Okay, berlaku pada anode. Ataupun juga kita boleh kata the more negative the value of E0, spesies tersebut adalah stronger reducing agent. Okay, boleh semua orang Okay, seterusnya. Okay, ini tak ada apalah, ini just benda yang sama juga. Kalau you guys tengok dekat sini, nampak kesemua half equation ini ditulis dalam bentuk reduction. Sebab apa? Sebab ini semua represent reduction reaction sebab kan kita nak merujuk kepada standard reduction potential kan, di mana kita nak tengok pada capability untuk spesies tersebut mengalami penurunan. Jadi maksudnya kalau nilai dia more positif, dia cenderung untuk reduce. Kalau nilai dia negatif, sebenarnya dia kurang tendensi untuk reduce. Instead, dia lebih cenderung untuk berlaku oxidation. Okay, kelas Okay, seterusnya. Inilah dia. Sempat tak ni Kita ada dalam 5 minit lagi, cukup. Kita tengok yang pertama dulu kelas. Okay, seterusnya, saya nak ajar pada you all, macam mana kita nak gunakan this table, SRP table ini,
ataupun kita nak gunakan SRP values, okay, untuk nak dapatkan these three things. Guys, 1, 2 dan 3 ni. Cuma untuk lesson hari ni tak sempat lah kita nak cover semua. Mungkin kita akan sambung besok lah. Kita akan sambung esok. Okay, kita akan start yang pertama dulu. Macam mana kita nak compare the relative strength of oxidizing agent dan juga reducing agent. Okay, maksud dia, kan, katakanlah you all diberi 2 spesies. Okay, 2 spesies. Macam mana kita nak tahu, between these two, which species adalah stronger oxidizing agent? Which species adalah stronger reducing agent? Okay, so macam mana kita nak tahu kelas? Kita akan gunakan this SRP values. Oh ya, lupa pula saya nak bagi tahu. Guys, keep in mind, in your exam, this SRP table is not provided. Jangan pula ingat table ini akan diberi macam table of relative atomic mass tu. Tak, itu diberi. Tapi SRP table guys, ini tak diberi dalam your exam. Tetapi jangan risau, jangan pula kau tak beri nak buat macam mana sir kan. Jangan risau macam ni. Dalam exam, normally dia akan bagi the values. Contohnya katalah untuk macam copper dengan zinc tadi kan. So dia akan bagi nilai SRP untuk copper, dia akan bagi nilai SRP untuk zinc. Kalau dia tak beri tu, maksud dia apa? Maksud itu you kena kira lah. Itu you kena kira. Tapi normally guys, jangan risau. This SRP values, dia mesti kena bagi di dalam soalan. Okay, tapi table itu tak cuma sekarang ni saya nak ajarkan macam mana nak baca table ni je. Sebab kadang-kadang dalam soalan tutorial you all, for example, ada some question dalam you punya tutorial tu, dia tak bagi data ni. So kita nak tak nak, kita kena refer pada table lah. Tapi dalam exam sebenarnya tak macam tu. Dia akan bagi maklumat ini. Okay, guys, kita tengok dulu. Sikit je ni. Okay, sekarang kita tahu kan, nilai SRP ni, dia merujuk kepada tendensi untuk being reduced. Kan? Contohnya macam ni guys. Kalau nilai SRP adalah more positif, kita tahu ion tersebut cenderung untuk mengalami reduction. Ataupun greater dia punya ability untuk being reduced. Okay, contohnya lah. Guys, cuba kita compare ni antara silver ion dengan iron 2. Okay, cuba you all cari ni dalam table. Silver, ion dan juga iron 2. Okay, so since kita nak tengok pada reduction, okay, jadi maksudnya you all kena cari silver ion dan iron 2 ni mesti berada di sebelah kiri equation lah. Okay, and then apa kita dapat? Untuk silver ion, dia punya nilai SRP adalah positif 0.8 volt. Kan? Untuk iron 2, dia punya nilai SRP adalah negatif 0.44 volt. So daripada sini guys, apa you all nampak? Kita dapati, kan, silver ion dengan iron 2 ni kelas, silver ion has greater tendency to be reduced. Kenapa? Sebab dia punya nilai E0 is more positive than SRP untuk iron 2. Nampak tak guys? Ingat more positive, lagi cenderung untuk oxidize. Lagi cenderung untuk reduce. Less positive ataupun more negative, dia mempunyai greater tendency to be oxidized. So in this case, kita boleh kata between silver ion dengan iron 2 ion, silver ion lebih cenderung untuk reduce. Okay, so in this case guys, katakanlah kalau kita ada dua half cell, kita ada dua half cell kan, dua half cell, satu half cell ada silver, satu half cell lagi iron. So mana yang akan jadi anode? Sekarang kita tahu kan silver lebih cenderung untuk reduce kan. So reduction berlaku dekat mana? Berlaku dekat cathode. Jadi in this case silver akan jadi cathode, iron akan jadi anode. Why? Because silver lebih mudah untuk reduce berbanding dengan iron. Iron lebih cenderung untuk oxidize. Okay. And then apa lagi kelas seterusnya, since silver ion mempunyai greater tendency to be reduced, so that's why in this case, silver ion adalah stronger oxidizing agent berbanding iron 2+. Nampak tak guys? Ingat silver ion adalah stronger oxidizing agent. Tetapi kalau kita nak cerita tentang reducing agent, ingat lagi kan, reducing agent kita tengok sebelah mana? Kita tengok sebelah kanan.
Kan, oxidizing agent kita tengok spesies sebelah kiri. So kalau reducing agent pula guys, iron ini. Iron adalah stronger reducing agent berbanding dengan silver metal. Okay, nampak tak perbezaan? Kalau in terms of ions, silver ion adalah stronger oxidizing agent than iron 2 ion. Tetapi solid iron adalah stronger reducing agent than silver. Solid silver. Okay guys, itu nampak perbezaan dia. Ingat kalau oxidizing agent kita tengok yang paling atas dan sebelah kiri. Kalau reducing agent yang kuat, kita tengok pada spesies paling bawah di sebelah kanan. Ingat oxidizing agent top left. Reducing agent yang kuat bottom right.